Sugnu achouba lanfam oire ngarang numidang khakta kuki militant sing bom hom purom kapsilakpada BSF jawan ama soklei pawasi ngasi nungthil phongkhiba kanglei paki maira pawsi dagi lokhatchavane mamang sahigi me ahum dagi hauna manipur da thokliba kanglup ani gi irang asina sathina sogalaba sugnu amade serowase kuki militant sing nauna akan bamawongda maikai kaya dagi afaba makalgi nongmay amadi bom top kaya kapsilakpadagi achouba lanfam ama oire ngarang numidang magtada kuki militant sing na maikai ahum dagi sugnu da bom hom purom kapsilakpadagi amangata kaya thokre pausi asina sugnu da leidiba khunja kaya dagi fangba paugi matungina de ngasi ayuk pung 8:09 nifuga mangarom taba matamda sugnu ga lona riba Churachandpur district ke dongyang rom dagi kapsilakba bom ama sugnu makha hining khong haidiba mafam asida pokhaibadagi bom achena panbadagi BSF ki jawan ama soklei asokpa jawan asi hospital da laikan na wagi damak pukre haire haining khong hairiba sugnugi makha thangba sarukta leidiba mafam asida BSF amadi khulngak pa khunja volunteer singa loina na khulngak tuna leibane ngasi ayuk dongyang rom dagi bom amadi nongmai kapsilakpadagi bom ama pokhaibadagi bom achena panduna BSF ki havildar ama sokhe mahaki maming somdata kawe rifleman number na 12450176 ne mahaki waithangba lengjum amadi thabaki sarukta bom achena panduna soe khudakta sugnu PIC da pukhatuna laikanaraba matungda Imphal gi North AOC da leidiba Raj Medicity da pukhatuna haujik laikanare hospital dagi fangba paugi matungina de mahaki fibam karisu khudong thiningai oidre haire kuki militant sing na bom amadi nongmai kaya leptana kapsilakpa duda khulngakpa khunja volunteer sing amade state security force na handuna akan ba mongda nongmai kapkhe laibak fabade haujik phawbada state security force amade khulngakpa khunja volunteer sing de asokapan nangkhide haire khunja sing na phongdorokpagi matungina de ngarang numidang asi khwaidagi kanna kuki militant sing na sugnu khulasi pura muthalagi haibagi mawongda laloi phai dongyang sero makha khongnang khongsang bihai riba Churachandpur district ki mafam asidagi sugnu khulsin bathungna bom hom purom kapsilaktuna pokhai khe kuki militant sing na kapsilakpa bom sing asina sugnu khaide makha laikai awang laikai napat changpham thongkhong sugnu khongnang khong sugnu bazar gi cinema hall mamang na chingba mafamda bom pokhai khe maduda mi siba madi asoka pandi yaukhi de adubu nakna leiba yum khara de yamna chauna amanga ta thoki ai re khunja khara na phongdorokpagi matungina de bom kapsilakpaga loinana nongmai su leptana kapsilakhe bom kaplakpa aduda arangba mangal ga loinana pairaklaga pokhai khe hairiba bom makhalasi kuki militant sing na sizinaba oiram loi maduna makhoibu sagatpa Central Security Force ki khut yauna kaplakpa oigani haina thajana re ngarang ayuksu dongyang laloi phai na chingba mafamdagi kuki militant sing na nongmai round kaya kapsilakpa duna nungthil pung 12:30 kunthra rom taba fawba matat nongmai kaplakhi ai re kuki militant sing na kan mamawongda bom amadi nongmai sizina duna landa silakpa sida khunja sing leifam safam khangdare ason ana yawba halaman sing amade nupi angang sing sapagadaba mafamda hojik thaidoktuna leire oiriba phibam asida Manipur lenga ki maikaidagi hojik phawba kuki militant sing asi takthoknabagi laukhatpam thokpa thabak amata laukhatana leiriba sibusu pendaba phongdorokhe panba yabadi laloi phai dongyang hairiba Kakching district ki sugnu ga thangnana leiriba Churachandpur gi mafam sing asida kuki militant sing thomjinduna leikhre loinana bangkar kaya sagatuna leibadagi sugnu makha laikai amadi awang laikai gi mafamda drone kaya hanna thagalaktuna attack taunaba sem saduna leire haina kayara kanna phongduna Manipur lenga ki mafamda khangan khrevane adubu hairiba matamadu da lenga ki midyeng changduna intelligence ki akupa report logduna kuki militant sing ase takthoknaba thabak chapsana laukhalamba taravade hauji kuki militant sing khulingduna akan ba mawongda afaba khusu khulai sejinaduna sugnu amade sero mitai khulda landaratuna khunja micham sing ase awaba mayok nariba si thoklam loidavane